Eg Maisiú Crann Nollag. An Saharn a bhí an. Bhí cian agus a chlán ag Maisiú an Crann Nollag. Chuir mamaí na sáilte ildáite ar an grán. Chuir na páistí an tinsel agus na líróidí ildáite ar an grán. Chuir an duine is óige an réalta ar mhór an Crann. Bhí an Crann Nollag go hálainn. Eg Maisiú, decorating. Na sáilte ildáite, multicolored lights. An duine is óige, the youngest. Go hálainn, beautiful. Cén lá a bhí an? An Saharn a bhí an? An rá cian agus a chlán ag Maisiú an tí? Ní rá. Bhí cian agus a chlán ag Maisiú an Crann Nollag. Cad a chur mamaí ar an grán? Chuir mamaí na sáilte ildáite ar an grán? Cé a chur na réalta ar mhór an Crann? Chuir an duine is óige an réalta ar mhór an Crann?